Masakit ta usa nga kag-anak nga nagsasakit ito ni imo anak. Di pa niya tison niya gimbutangan niya shorts nga maong. Saring niya babulay ni Dini nga ibutangan ng bado. Pero para naman Dini, kaya na ba ito? Daw, Oh. di. Lisi, Kaya ka ano na naman liwat ito to. nga imo gimbibili nga baduan ito imo magura? Ang maong nga shorts ni Ate Sonia. Nagsarit ako iya, saring niya nga nila Dini. Kaya imo ngayon, hain man. Ha? Labahan. Alam ko man suluto na ito nga mahugaw na. Nay. Ay, Nahulog oh. ang mga bado. Nga mahugaw na. Ito nga mahugaw na. Ay, sus, ikaw nga, Lisi ka. Kitao, nagkahudlog ang mga bado ni imo Ate Sonia. Hoy, pamuruta ito nga igbalik. Ayusa! Oo, Nay. Ay, hindi man lang ay nga shorts nga akong din bibiling. Hala, ano ini? Nay, kita ano ko do? Aring guti nga box. Ano daw na sunod din? Oy. Ayaw ito paglapti. Bangin mag-isog iton imo magurang. Kikitaom ko lang na, ini nga box. Nay, Oh. kita ano ko do? Ito nakasurat ha box. Pregnancy kit. Ano? Pregnancy. Oo. Lisi, ay paglinurong dida. Kita ano good nay. Ngan oo, may duha nga bagis nga pula. Oh, Kiki, sige daw na. Kita daw. Karawata di oo. diri. Pagyakan Sonia. Kaday ini. Ako, Nay. Burod ako. Purod ka. Nawaray ka nga ni Uyab, Sonia. Si Chester. Iya ito na mahining nga bata. Ano? Chester. Siring mo nga barkada mo liya. Tapos sinamasiring ka nga. Sonia pagtado. Tinuod, Nay. Si Chester ito na mahining nga bata. Labot lang nga magbarkada kami eskwelahan. May dana mo relasyon, Nay. Nay. Kimpinuwaan mo lang kami, Sonia. Gimpatuod mo kami din balahin mga puwa. Kung diri pa kanlisi, diri kaming sasarabot na. Duha na ngay ang kabulan ito nga ibutihan. Nay, sorry. Sorry, Nay. Pakanhiya itong pagka-Chester. Paobra itong iya mga kaganak. Oray ito niya mga kag-anak din, Nay. Ano? Kay hain man na, Sonia. Hain! Bisan ano nga pagpinahimat kon. Pagbinantay a ira. Mugod lagi hapon. Nagpatuman na nira karuyag nga mga asawa, hinwaray ha oras. Jody, Lexie, kanya na iituiso niya burot. Mag-aasawa na gihapon kan Chester. Ito na hada na lahis. Ambot ba kung makatapos gihapon ito paki? Bisan ano nato nga kag-anak pag pinaniguro, pag pinakabuhi.
Pakyas kita haaton tulo nga anak nga makatapos sa kolehiyo. Belen, pasag dinala ito. Ang importante na liguro kita nga mapaeskwela ta hira. Hira lano aray magtuman hanira mga saad aton nga magtatapos hira. Makapirido pa kay. Iso niya nga aton unta matatapuran kay maupay ton pangutok. Waray na. Diri na magkakaadan katumanan naton karuyag para iya. Nakakapawari ganin pagpakabuhi. Pakyas kita hanaton mga ambisyon haton mga anak paking. Hanaton mga hinya paira. Belen, ayaw la pagturaw. Ana pa iliksi padayon lagihap kita nga manikuro para aton mga anak ngan aton mga apo. Malay naton aton mga apo. Usahaira iton magtuman han aton mga hingyap nga waray matuman han aton mga anak. Paking. Ayaw la pagturaw. Padayon tala ito na aton obligasyon ha aton mga anak bilin. Ampot nga bisan waray nahira din niya kalibutan. Kalibutan. Malay nganda. Kalibutan. Puta. Padayon tala ito na aton obligasyon ha aton mga anak bilin. Ampot nga bisan waray nahira din niya balay. Adto iton ira tagsa-tagsa nga padis. Amputa nga magmaupay iton ira kaukoy. Amo din nato magiging kwarto. Okay ba mo, Sonya? Kita mo may tunungkaw. Chester, amo may diniti mo kwarto? Hingkahugaw man. Grabe ka manuhat, Sonya. Ano't muna akon. Amog. Oo, kwarto ko yun eh. Pero dili ko ning gagamit. Dito ka kwarto nira mamang papanakaturog. Ambot kung kaya ano nga, ginahin mo man din nga budika. Gintatambakahin mga gamit. Kung dito na lang kita mag-uko para kwarto at imo mga kag-anak. Total, ikaw maliton na gamit. Dere pwede dito. Bangin na umulira. Amin na mga pahuway. Ay pagsalang nga, hera ito na ano din eh. Sige, di na lang kita, Chester. Pero bulig ako paglimpyo ha. Diri ko kaya, kung ako la. Ay, kaya hinay gadla. Wala na natin mga kos. Di, itong gadla. Amo lang ito. Sige. Pero maupay unta, Chester, kung kita nga doon ito magbulig. Pagbulig paglimpyo para madali mahuman. Ano ka ba, Sonya? Pagkarugor ako ng pakiglungon na ako tapos reklamador ka. Kung amo kay Tola, sige. Yan na dayon. Uling ito ay iyo. Nadira ko yung bubuot-buutan ako. Bangin diri ka maaram. Sumahanon ba ako? Opay kumani ka, sister. Muna na mo niya diri ka na makan ni. Pupud ng kanisod niya yung paglakat. Nagpaghapos man gayo. Balitaw. Ano kami lagi sa nakakaupos ang ito mga hapis. Kay diri man ha, magiging Palitaw, sister. Hindi ka na makakapudo-purit lakat itong barkada. Uy. Yun na nasaring. Mga kag-anak ko nga ni. Wala makakpuga ako. Eto na akon. Kung akon mga karulag buhaton. Sonya pa ba? Sus! Nakakayakan ka lang ito. Kaya wala din ni Sonya. Pero kung nato kay Tuayo, ay sus! O sa kala kasi plat, kurog ka na. Under di saya ka ni Sonya.
Di ba, Chester? Under ka! Kinawala ako. Mga tira pag kita Hindi lang ito. kakabaki na. Kasiring ka lang ito. Tulungan na kami ni Sonya. Dere, hindi ka pwede magpa-under kan Sonya. Ano? Oh, Inom! umilog ka man, Chester. Ano na kaming gagpupuntahan? Sakto kami under ka ni Sonia. Dere, uy, ha? Bista pa testingan niya na. Sige, sige. Tingnan ko, no. Doon kita kaadlaw din na resort. O din? Ako itong taya. Doon kaadlaw kita. Walay Sige, mga magasto. uli ato na. Oo, ako taya. Ako Oh, sige. tagasto. Walay mga uli. Ako itong mga gasto itong nga tanan nato na mga order. Okay ba ka mo? Okay! Paine, damot aklimpiyuhon hining ang kwarto. Ay ba, Chester? Mga doon na kadlang wari ako niya uuli ang nga niya ira. Hay ba di nga tao? Sonia, ay man ni Chester. Madana ka lang nga wari ako kikita ya din ya balay. Ikaw na ito naglilimpyohon din iya kwarto. Kuya Rino, ambot ko na hain, wari man magpasabot kung hain hiya na. Ay, totoo na ito nga akong manghud. Diri may ha, magiging tatay niya, sa nga na, barkada na gihapon itong ginaatupag. Di rin ako maram kuya kung kaupo niya yan itong among barkada. Wari man tumawag ni Jewel ngan Brian nga hira itong upo ni Chester. Lang mo itong barkada ito nga akong bugto. Diri la ka mo. Salit diri kita maram kung hain adiya na. Totoo na la. Ang ano man, ginhatag ba ni Chester ang kwarta nga ginpadara ni Ramama para paralit ito magagamit ito ni mo panganak? Wari man kuya. Siring niya nga hiya nala itong mapalit. Natapon man ako kan Chester. Pamati ko. Duha ka adlaw nga waray uli. Bangin. Ginggasto na di itong iya mga barkada. Totoo nga tao. Nagtiti na po na lahakon. Mo pinala nga pwede na maukya na namong patindog ang balay. Ay, makapoy nga kalungo ni Chester. Abusado yung duro. Kuya Rino. Kamalal itong bahala ni Chester. Kamalal Chester Phil. Kuya Rino. abusado yung duro. Kuya Rino. Kamalal itong bahala ni Chester. Hinadini nga balay ha. Maglulugaring la kami. Wari ka maging palit naman labisan usang nga gamit itong bata, Chester. Pero pa man lang kabulan Timothy yan eh. Sunod na kung magpadara yung mama. Ito lang nga doon nga duster nga akong gimpalit para may ka magamit. Yan, hoy. Ibuwadot nga mo sulot. Malaki ka man pagkitoon. Oo ka na oh. Nahutan ora-ora ito nga mo sulot ha. Ito nga, nahutan yung duro. Mahiro ka pa yung budbud. Kalahin mo pag kinataan oh. Ito na yung mati ano. Kalahin man. Maaro ka na nga burod ka. Nagsusulat ka pa ito. Nagsusulat ka't nahutain mo. Amo manggulay ni takon mga panapton. Mapay nga nga gimpalitan mo ko yan ng duster. Sus, yaw man. Sige na. Pagliwan na. Ito naman yung duster nga na ako ng pinamalit. Malaking ka pag kinitaon nga nakahitol Timothy yan nga. Nakikita ito na yung pusod. Sige na. Pagliwan na daw. Dalian na. Ginguli ata na liwat ni Chester Sonia. Aburido nga umuli. Halakad,
Duha ka adlaw nga wala intawon ulian ni Chester Sonia. Pastilan. Pero minaintahon mag-uusaan ni Sonia ito nga dako nga balay. Kay waray naman ang mag-asawa. Bumali naman ni Rarico nga nan iya pamilya. Hagin patuko din nga bago nga balay. Permi na lang mag-inusaan ni Sonia. Kaluoy man. Diri pagod niya hulos nga kilala ito nga lalaki. Apataw. Ikatulo ka na intawon niya babayi Sonia nga kinka-live-in ito ni Chester. Oray kung intawon umiluban batasan ito nga lalaki kay ura-uray ka madarahog. Amo nga permi aging lalayasan. Natapod kay abroad itong mga kag-anak. Suportado ka mo. Amo nga ni. Makaraw na ito niya mga kag-anak kasi pag inaraw ni Chester. Kimpapasangil ito na akong pagburol. Oy, papagbil nga na ka ditong trabaho. Sawaya nga undangunan niya itong iya pagbinarkada. Diri nga dahitong kahasta, dahitong iya mga kag-anak nga mabuli ka iya. Ginsigan ko na ganito yan ay. Makadamo na ka beses. Natanggdula. Dani naraot itong buot. Nagbabasol na gud ako na eh. Oh, ngayon. Diri pa ito asya suya. Amo ito. Ori na daw itong pagbasulan mo. Moon gimpapa-eskwela ka. Ano ang imo ginatubang? Ito nga lalaki. Ginbinuwaan mo la kami ni tatay, ni imo tatay. Ito nga lalaki. Ginbinuwaan mo la kami ni imo tatay. Ay, sunod. Aw, nay. Pero nalaka. Ginbinuwaan mo la kami ni imo tatay. Pero nalaka bulan, mga ranak ka na. May mga gamit ka na ba para iton imo panganak ka? Para iton bata? Ano man, may mga bado-bado na ba ito? Total gimpapadadaan man kamo iton iya mga kag-anak. Gamit na lang itong bata itong kulang na eh. Ay sus, imbes nga amo iton importante waray niyo pamalita. Ay ano ba ini Sonia? Ano ba ini nga imo kabotang? Dako nga balay iton imo ginuok yan. Pero gamit iton bata, pawaray-waray. San o man ka mo mag-aaharog ha? San o? Ha? Ay, waray pagod ako bimisita ha imo nga nagmalipayon ako. Puro la problema itong ako nababatian na imo. Ay, Sonia, ano ba ni imo nga? Getche. Okay, nagdi-distract yung Ay, Sonia, puro la problema itong ako nababatian na imo. Waray. Puro la problema yan ako bimisita imo nga nagmalipayon ako. Puro la problema itong ako nababatian na imo. Ay, Sonia, ano ba ini nga imo ginsudlan? Nagpatapod man ni Chester nga itong bahala. Eh, makauli na daw. Bangin pa kami mag-abot ito nga pagka-Chester. Kung ano pa ito na ako niyakan. Mayakan ba iya? Maka din ako, Sonia, lasakob na ikaw. Salamat na rin nga imo darang nga pagkaunay. Ay, totoo na na. Imbis nga mali. Totoo. Ay, Tadi nga imo darang nga pagkaunay. Salamat tadi nga imo darang nga pagkaunay. ay, totoo na lang. Imbis nga malipay ito na ako. Malipay ako ito na akong maabdan. Kada ko pagbibisita kan Sonia. Problema ito na akong. Nababatian. Kung tumuod la untay haamon mga sagdo ni iya tatay. Upay untay ito niya kabutang yan ah. Ano. Mas gimpili man niya nga mag-asawahin sa'yo. Hasayop pagod nga lalaki. Ay, kaluoy man in tawon ton kabutang ito na ako, anak. Ambot ba kun nagpapacheck up ini? Ay, kung nakakatumar ba inhin vitamins para ito niya pagpurat. Pastilan na na. Nanay good iton siyahan nga nasasakitan kundi rin maupay iton kabutang iton iya, anak.
Ang daw lugodan no kung pauli ang kurso niya palay. Bayaan niya itong pagka-Chester. Ay nagsitsit. Hino daw leto niya. Iya ko ging kampay. May nakabatuyo akon. Ano ito? Natuod kalaliwatan, ginmariti sa imo hadto nga babayi. Waray man maraot pakin kung tumuod kita. Ang chismis ni Lulo. Hagi ikaw bilin, hangatanan nga imo anak nga nag-asawa. Yan akala mabaraka kan Sonia na. Kag anak manggod ako paking. Iba iton gimbabati basta anak na iton pag-istoryahan. Ano man yan na ito ni mo desisyon bilin. Pagyan. Bawiun nato niton aton anak. Paulion nga nabalay. Bahala na kita iton magsakmumo iton kagarastuhan iton iya panganak. Basta makita kita nga talwas iton aton anak haaton mga kamo. Iton pakiana hiton. Umupod baliwat iton imo anak yung pag-uli nga niya balay. Oh, ano na Sonya? Ano pati mo giniino ko yan nila? Kingkukuha ka na mo nanay. Ginpapapod ka niya iyo para dito matindiran ka. Kaya ko, waray ko oras yung pag-atindira mo kung mga anak ka. Di na ko maupod ka nanay, Chester. Di nila ko maupod day. Okay. Nanay Chester. Maupod day. Nila ko maupod day. Maupod day. Di na ko maupod ka nanay, Chester. Di na ko maupod ka nanay, Chester. Di nila ko kaupod na imo. Maupod ka hakon Sonya. Para maatindiran kan maupay namo ni imo tatay. Sige na, hapon na Sonya. Ayaw na pa pag hinulatay mo nanay. Diri kang ano mo pod, ang butay mo. Pera ka na nawat ka adlaw nga mag-uusaan din niya balay. May lakad ba ito na akong barkada? Maupod Nabati ako. ka Sonya. Nabati ka. Waray pakialam ini nga lalaki ha imo. Kalipay lang niya iton iya ginuhuda-huda. Sige na Sonya, puda ka ni mo nanay. Hingan di na ko maupod ka nanay, Chester. Nila ako. Oras nga umupod ako ka nanay, sigurado la ako. Iba nga babae itong imo naliwat, iguupod din niya balay. Salit di na ko maupod, Chester. Nila ko kaupod na imo, din nga balay. Ay, Diyos ko. Magkano ako para madara ko Sonya yung pag-uli. Magkano ako? Nahadlok ako bangin mga nakiya nga waray Chester didi. Tungod iton kabarakardista ide. Mag-aano ako.